Callar, hombre, que están eso, aí. Sí, mujer, tíramelo por vía aérea. Hai que aplaudir. Muy bien. Lo conseguirás. Sí, sigues máis. Dos gaitos, un verso roto. ¡Que viene! ¡Que viene! Paxaro, ¿Qué pasa? ¡Os la perdisteis! Tranquila, iban 5 ciclistas y para eso. Niñas, las de Madrid se apuntaron para repartir los premios a los ciclistas. ¿Por qué? Lo dijeron las chicas. Pois eso non debe ser. Quando ci dice Coca-Cola, poi chi tome, se no. Xa se xuntaron, eh? Pero moitos veñen xuntos. Ai, xa os colleron. Xa os colleron, carallo. Cederon aqueles dous. Xa sí. O 14 e o 5 é o que viña. Para, deixa de sacarlle aquí a ese, non? O 7 e o 5. Sete. Ah, ese vai o 5, e vai o 14. Van O 7 e o 5 e o 14 e o resto. Xa os colleron. No, ese no. Na baixada. Na baixada colleron forza, eh. Pouco lles levan, carallo. Este ten falta de viona. Este é leña, non ten tampouco moito. Hostia, que Feira, pero xa non chega, xa nos deixan pasar. Chegan estes primeiros a. No, por lama. Ai, no. Este cando iban arriba viña dicindo. Este como pasou? Non cortaron. Non cortaron o tráfico. No, pa abajo non lo cortan. Pa abajo non lo cortaron. E tamén dous máis atrás, dous máis atrás. Ten que vir un coche con bandeira ou con algo, que non pasa máis, non? Iso que te digo. Mira pa baixo. Retirouse. Pois sin frenos. Ai, claro. Ai, iso que? Sí, claro, sí. Pa probar vamos chegou. Chala, está moi máis salado de ahora. A ver, Lucho, canto é o negócio? Ya viene. No, ven aquí. 2 y 300. As femenías deixaron a escena. Son las 7, dijo el Nacho que a las 8:30, así que como 9:30. ¡Ánimo, los muchachos que pasan ahora! ¡Van ahí, venga! ¡Vete fierro! Falta outro tanto. No. Estes ven a papa agora. A ver que números son. Pero coa ventaxa que traen agora, así que suban aquí, van mirar por lado. A ver se xa. Son de distinto tipo, eh, 60.000. Son de distinto tipo, de Italia, de distinto tipo. Entonces poucos quedan xa, me parece, eh? Pero empezaron moito. 30 e pico, creo. Ah, quedan poucos. Pero quedaban xa na primeira volta alí no palacio xa se quedaron cinco ou seis. Estos cansan. E aquí. E aquí dá que subir. Escapa. A 80 por hora. Bueno, será algo menos. A ver, María. Se acercan los ciclistas. Mira, el Vasco. Talleres el Vasco se llama ese señor. Detrás, alí, desde alí, eh. Ay, Dios. Mira. A ver, hombre, ven pa aquí. No, a jugar por allí no, que vienen los coches, las bicicletas. Mira, viene el señor con bandera roja y el carril. Que ha ganado en primeira volta el Concello de San Sadurniño ¿Quieres tú? ha sido o dorsal número 37, Juan Rodríguez, de Pescanova. Bueno, ahora a todos os directores deportivos que pasen por La aquí. bolla de abuela, qué rica la bolla. Claro que sí, muy rica la bolla y el pan. Y el pan de abuelo, bueno. Tamén quisiera dicirles que en el Pescanova aparecía unha chicholera. Si alguén la reclama, está aquí. Seguro que haya montado el coche escoba. Huele a arañas, huele a arañas. Guapa María, dile guapa María unha Agradecer al público en general la buena labor que hay la que ha prestado. Buena labor, esperamos. No. Guapa María. Baja esas otras. Baja. Sí. José. Ven. Bueno, también quisiera agradecer a los colaboradores que hemos tenido. La tiro, la tiro. No, verdad que no, María? Ah.